SMK Negeri 1 Sambi. Saya di sini akan merangkai kelistrikan bodi bagian klakson atau horn. Klakson sendiri berfungsi sebagai tanda bunyi pada mobil untuk ketika kalau ada orang yang nyebrang sembarangan atau mau menyapa seorang bisa memakai klakson. Sebelum kita rangkai klaksonnya, kita membutuhkan buku gambar atau buku panduan. Ada di sini sedikit, tapi ini bisa buat panduan kita. Buku gambar, nanti gambarnya saya kasih di deskripsi box, ada linknya nanti. Sebelum kita merangkai, saya memperkenalkan dua warna kabel. Yang pertama warna merah. Kabel warna merah berfungsi sebagai arus negatif, sedangkan yang hitam tentu saja berfungsi sebagai arus negatif. Rangkaian yang pertama yaitu dari fuse horn atau tin horn, kita ke 85 relay. Yang ke kabel yang kedua dari 30 relay kita sambungkan ke positif baterai. Lalu 85 relay ini kita sambungkan ke terminal out yang ini kabel negatif. Langkah selanjutnya ini arusnya akan dari 85 ke out, ini negatif. Ini masuk, arusnya itu masuk dari out, keluarnya dari in. Nah, ini kita hubungkan ke main aki. Harusnya kabelnya itu warna hitam, tapi karena kita kehabisan pakai warna merah aja nggak apa-apa. Yang penting arusnya benar. Terus yang kedua yaitu dari 87 relay ke 30 klakson. 87 ke 30, 87 yang ini ke 30 klakson yang ini. Terus 31 yang ini ke main aki. Kurang lebih seperti itu rangkaiannya. Kita coba dulu pakai adapter, atau kalau nggak punya adapter kita boleh pakai aki. Mari kita coba. Yang merah ini positif, yang hitam pasti negatif. Kita coba pencet yang ada di switch kombinasi. Sekian rangkaian yang bisa saya bagikan kepada teman-teman. Kalau bermanfaat, jangan lupa pencet like-nya dan share ke teman-teman kalian yang sejurusan otomotif atau yang membutuhkan rangkaian klakson tersebut. Saya Rita Dwi Anggraini, mohon maaf sebesar-besarnya jika ada salah kata ataupun salah merangkai pada video kali ini. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.